Hei, minu nimi on Nelet ja ma olen juba mõelnud aala 2 aastat, et võiks teha oma YouTube kanali. Ja ma praegu kõnnin lapsele lasteaeda järgi ja mõtlen, et kui ma praegu ei alusta, siis tõenäoliselt ma ei alustagi kunagi. Minu siis kanali eesmärgiks põhimõtteliselt on vlogida, teha oma vlogisid, oma päevast, ettevõtmistest, teile inspiratsiooni, võib-olla veidikene, keda huvitab. Proovi ise! Proovi! Mida? Ma ei saa seda puhkuda! Jama lõpub! Proovi nüüd! Siit läks juba ära! No väga tore! Vaata, see on meie suur tuba! Jaa, mine nüüd! Meil minu tuba on seal! Juhu! Kuli loss on seal! On jaa! Tere! Sage tuttavaks? See on minu abikaasa. Tere! Kuidas nimi on? Alejandro. Tasa, jaa! Kuidas nimi tegelikult on? Aleksandro. Ja kes see on taga? Loora! Tere, Loora! Kus me lähme? Poodi! Juhu! Lähme midagi head ostma, ainu! Ja mulle ka ütle mängasja! Aa, kuule sina! Väike pätu! Kaisupäev? Ei meeldinud. Sulle ei meeldinud. Meeldis küll! Meeldis! Sa ei tea me isi kaisust täna tüütuda. Oli mõnna. Oota, proovi nii ära! Näe, vaata, teine unekoit on ka siin taga. Unekoitu! Unekoit, las mina proovin. Tiko tadi koti, tadi toti tota, tika teka tota. Mine. Papa, papa. Papa magab. Nii, ma olen järjekordselt väljas ja me hakkame kohe seiklema. Istume autosse ja siis ma lasen Looral teile öelda, kus me lähme. No nii, me oleme jälle ratastel. Loora, kas sa tahad öelda, kus me lähme? Mäkimissinna. Näomaalingud. Ja me läheme ühele lastekaitsepäeva üritusele, kus saab näomaalinguid ja patujut on seal ja igast huvitavad asju. Isse! No? No, no, ole sellise korteri või? Jah, nagu meil on. Ta tahab või? Jah. Okei. Ta väga ta meile sellist vana tööauto. Seda teist. Et siis pean korteri asma ja siis veel vana tööauto ka veel või? Jah. Okei. Jah. Osama talle, nagu meil on Audi, osama selle talle. Aga äkki siis anname enda Audi talle ja endale ostame uue või? Jah.
sa ütlesid mulle just? Mis ma passin või? Ma ei passi, ma sõidan. Ise sa sööd kilpkonnasi. Ma ei söö kilpkonnasi, ma ei lähe võtje. Star Laura. Me nüüd lähme emmele. Emmele lähme võtma madratsid ära. See on minu kallis venna. Siin on abikassa. Abikassa. Erki Kahro, mehaanik Risto Valtek. Sa pead küsima ilusti. Kus sa vaatad? Ah, filmib mind või? Risto, kus see seal ja sa slõkkan siin või? Jah. See on mega maitse. Ostis mingisuguse uipu. Sõida, Sõida. Pidurda. Aitäh. Sa peab olema. Jälle kõndimas, siis ma mõtlesin, et siin kohal oleks väga hea see vlog kokku tõmmata ja ma loodan, et teile meeldis minu esimene vlog ja loodetavasti meeldivad ka kõik järgnevad. Ma loodan, et te väga ei pahanda minuga, sest et see täiesti esimene kokkupuude mul. Üldse filmimisega, monteerimisega, nii palju kui ma sellega hakkama sain. Eks näis. Aga ühesõnaga, jah, aitäh teile ja olge musid järgmise korda nii.